أهلا بكم أصدقائي صديقاتي. درسنا اليوم في الليكسيك إن شاء الله عندنا لي سينونيم المرادفات. لي سينونيم المرادفات. الوغ هذا الدرس هذا عنده جوج ديال الأهداف. الهدف الأول ايدونتيفي دي سينونيم، نحدوا المرادفات، والهدف الثاني utiliser دي سينونيم، نستعملوا المرادفات. المرادفات في العربية هما شنو كيعنيو؟ كيعنيو ان كلمتين كيكونوا جوج ديال الكلمات او اكثر اللي عندهم في الكتابه كيكونوا مختلفين ولكن في المعنى كيكونوا بحال عندهم نفس المعنى. Alors, ce que je sais, trouve l'explication des mots suivants en utilisant le dictionnaire. نقلبوا على المعنى ديال الكلمات التاليه. عندنا 3 مو نقلبوا عليهم في المنجد في الديكسيونير. Alors, la citoyenneté اللي هي المواطنة، un comportement اللي هو السلوك، civique اللي هو المدني. نتوما غتمشيو للديكسيونير وغتقلبوا على كل كلمة والمعنى ديالها. J'observe et je découvre. Ce petit garçon a un bon comportement. هذا الولد الصغير a un bon comportement. عنده تصرف مزيان. تصرف comportement تصرف. Ce petit garçon a une bonne conduite. Ce petit garçon a une bonne conduite. هاد الولد الصغير تصرفات ديالو مزيانين. alors comportement conduite عندهم نفس المعنى. تصرف. دوزو la phrase B. regarde cette dame. شوف هاد المرأة. regarde ولا لاحظ هاد المرأة. il est non voyante. هي ما كتشوفش. non voyante. regarde cette dame. لاحظ هذه المرأة. il est aveugle. هي عمياء. alors non voyante aveugle عندهم le même sens نفس المعنى. la phrase C. on doit sauvegarder nos traditions. غادي نحافظوا على التقاليد ديالنا. on doit sauvegarder nos costumes. خاصنا نحافظوا على التقاليد ديالنا. يعني tradition costume هما دو مو اللي مختلفين في الكتابه ولكن عندهم لو ميم سونس. question numéro 1. سؤال رقم 1. comment est le comportement du petit garçon. كيفاش داير التصرف ديال الطفل الصغير؟ كيفاش قلنا ce petit garçon a un bon comportement. alors le comportement dialo est bon. son comportement كتبوها son تصرف ديالو son comportement est bon. son comportement est bon. question numéro 2. que peux-tu dire des mots en couleur des deux phrases A. شنو يمكن لينا نقولوا على داك الكلمتين اللي باللون مختلف اللي بالالوان اللي في لا فراز A. يعني comportement conduite. شنو يمكن نقولوا على جوج كلمات اللي يمكن نقولوا عليهم انهم عندهم نفس المعنى. ils ont le même sens. alors ils ont le même sens. question numéro 3. que remarques-tu pour les autres mots en couleur. شنو كتلاحظ على الكلمات الاخرين اللي عندنا بالالوان؟ حتى هما عندهم نفس المعنى. non voyante هي aveugle. tradition هي costume. يعني كل جوج عندهم نفس المعنى. alors elles ont le même sens. نفس الحاجه. elles ont le même sens. question numéro 4. comment appelle-t-on ces mots. شنو كنسميوهم؟ شنو قلنا كنسميوهم les synonymes المرادفات. les synonymes. question numéro 4 ou bien 5. سؤال رقم 5. donc quel livre trouve-t-on ce genre de mots؟ فين كنلقاو
في هاد النوع ديال هاد الكلمات كنلقاوهم dans un dictionnaire. alors dans un dictionnaire. Dans un dictionnaire. 6. Trouve deux mots qui ont le même sens et écris-les. تقلب على جوج ديال الكلمات عندهم نفس المعنى ونكتبوهم. الوغ جوج ديال الكلمات عندهم نفس المعنى كاين بزاف. حنا نختاروا مثلا باغ اكزومبل بيل جولي، heureux content heureuse contente. اختاروا اللي بغيتو، يعني كلمتين عندهم نفس المعنى. ندوزو la règle. Je construis la règle. Complète avec les éléments suivants: synonyme, répétition, son, classe, grammatical. غادي نعمرو la règle بهاد الكلمات هادو. نبداو. alors répétition يعني التكرار، sens يعني المعنى، classe grammatical. alors les dans sont des mots. شو على ما كنهضروا هنايا كنهضروا على les synonymes. Les synonymes sont des mots qui ont à peu près le même qui يكون عندهم نفس المعنى le même sens. par exemple relation, lion, rapport. Des mots sont synonymes lorsqu'ils désignent la même chose, la même personne, la même idée et qu'ils sont de la même classe. Alors, de la même classe grammaticale. نشرحها لكم. Des mots sont synonymes lorsqu'ils désignent la même chose. يعني كنقولوا synonyme كلمتين عندهم ولا جوج كلمات ثلاثه كيكون عندهم مرادف. اول حاجه كيكونوا كيوصفوا لنا la même chose يعني نفس الشيء، la même personne ولا نفس الانسان الشخص، la même idée ولا نفس الفكره et qu'ils sont de la même classe grammaticale. شنو هي لا classe grammaticale؟ مثلا عندنا هنايا شنو درت لكم هنايا بل شنو هي هذه adjective. اذا السينونيم ديالها حتى هو خاصو يكون adjective. الا كان عندنا السينونيم نو الاخر خاصو يكون نو. الا كان عندنا verb الاخر اللي معاه خاصو يكون verb. Un mot peut avoir plusieurs synonymes: respecter, traiter, considérer. L'essence de la phrase nous permet de trouver les synonymes qui conviennent. On utilise des synonymes pour éviter les répétitions. كنستعملوهم باش نتفاداو التكرار. يعني مثلا غنقول بل مرة نقول جولي بل بحال هكا. les répétitions. les répétitions. alors هذه بالنسبه الحصه الاولى في الدرس ديال لي سينونيم. الحصه الثانيه غادي نديرها في الفيديو المقبل ان شاء الله. الى اللقاء.